bounds. Hola amiguitos, ¿cómo están? Yo soy Carla y hoy les traigo el video de cómo hacer slime. Los materiales que vamos a necesitar son pegamento blanco, un bol con poquita agua, jabón en polvo, otro trastecito chiquito plano y una cuchara. Lo primero que vamos a hacer es, en el bol de agua, vamos a echarle jabón. Ya que le eché el jabón, así les va a quedar. Lo vamos a revolver hasta que se disuelva bien y que ya no tenga grujitos. Ahora en vamos a echar, también vamos a necesitar de detergente líquido, se me había olvidado, perdón amiguitos. En vamos a echar poquito pegamento. Bueno, la cantidad que ustedes quieran. Si ustedes quieren utilizar color, no importa. Vamos a echar poquito de y vamos a remover. Les va a quedar líquido. Ya le eché poquito de detergente. Ya que removieron, así les va a quedar el líquido. No importa. Tenemos que tener mucha paciencia. Vamos a echar otro poquito y ya. Nada más es 2 veces lo que tenemos que echar. 2 veces o 3 veces, por lo mucho. Ya que nos haya quedado así, no importa que nos haya quedado líquido, vamos a echar, le vamos a echar más. Y en este caso le quiero echar más para que para que sí haga un color, pues. Pero también te hace un color y te hace espeso para que te quede bien. Vamos a echarle ahora el agua con el jabón. Bueno, yo le voy a seguir echando un poquito más. Le voy a echar un poquito más. Y ya, así. Ahora sí. Ya vamos a echar el agua con el jabón. Así, hasta que les quede así. Hasta que les quede así. Ya lo van a ir sacando poco a poquito. Ahorita yo ya lo voy a sacar. Si no lo sacan a tiempo, se les hace duro. Ay, Dios. Sí se te va a ir pegando poquito en la mano. Ya se está haciendo duro. Ya lo tengo que sacar a tiempo. Ya le vamos a ir echando a la mano. Ya. Si nos queda, amiguitos, nada más que yo lo voy a estar, miren, removiendo para que se haga un poco más espeso. Miren. Un poco más espesa y ya no se haga tan pegajosa. Este es mi primer slime que yo les hago en este video. Como ven, acabo de abrir mi canal y es mi primer slime que yo hago. Quedó no sé si echarlo. No lo voy a echar porque qué tal si me arruina acá. Bueno, lo voy a echar. Perdón que pasó una persona, pero era la sirvienta. Perdón que pasó una persona, pero era una señora. Mira.
sí nos quedó este slime. Me impresioné mucho cuando supe que me iba a quedar este slime. Pueden jugar con él, pueden hacer ustedes lo que quieran con él. Pueden hasta jugar con él mucho y desestresarse. ¿Ya vieron? Yo siempre había intentado hacer slime y nunca me había quedado, pero ahora ya me quedó y siempre me impresioné porque nunca me había quedado un slime. Ya me manché todo. Con el mismo slime que tienen en la mano, váyanse quitando el pegamento que tienen ahí y se pega ahí. Pueden hacer muchas cosas con él. A mí me quedó como un poquito verde, pero ya. Amiguitos, como ven, ya quedó el slime. Y ahora espero que les haya gustado este video. Espero que se suscriban e inviten a sus amiguitos a que se suscriban a mi canal y que le den muchos likes. Y comenten muchas veces. Comenten y espero que les haya gustado este video.